Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment faire un sirop de toux grasse ou sèche fait maison. Donc, voici les ingrédients. Du gingembre frais. Pour présenter, je vous ai pris aussi du gingembre. J'ai pris aussi du gingembre moulu en poudre pour vous montrer qu'on peut faire aussi avec du gingembre moulu. Moi, je préfère faire avec le gingembre frais que je vais extraire, je vais râper et extraire son jus. Donc je vais mélanger avec du jus de citron. J'ai 2 citrons. Je vais mélanger avec du jus de citron. Et je vais mettre quelques cuillères, 2 ou 3 cuillères à soupe de miel. Ensuite, je vais rajouter quelques gouttes, 2 ou 3 gouttes d'extrait de vanille. Ça, c'est aléatoire, hein. Moi, je mets ça juste pour, voilà, pour le goût et le parfum. Ensuite, je mets quelques pincées de clous de girofle. Donc, 2 ou 3 pincées de clous de girofle en fonction de comment vous supportez, hein, parce que je trouve ça quand même un peu fort. Et comme je vais boire avec mon fils, je pense que, comme c'est sirop, c'est pour mon fils et moi, peut-être son papa aussi, hein, s'il a besoin. Je vais pas en mettre beaucoup, quoi. Je vais mettre 2 ou 3 pincées, quoi. 2 ou 3 pincées de poudre de clous de girofle. Donc ça se présente comme ça. C'est une poudre. Voilà. Alors là, je fais la préparation. Je râpe mon gingembre comme ça. Une fois que mon gingembre est râpé, vous le voyez, voilà, c'est râpé le gingembre comme ça. Je vais extraire son jus. Et c'est mon jus de gingembre qui a été extrait, que je passe dans une passoire pour enlever ce qui reste des petits bouts à l'intérieur. Maintenant, je vais presser le jus de citron. J'ai 2 citrons comme ça. Je vais presser son jus. Hop. Le jus de citron, je le presse comme ça dans un presse-fruits. Dans un presse-fruits comme ça. Si vous n'en avez pas, vous pouvez presser à la main. Hein, maintenant que mon citron est pressé, je le passe au passoire pour enlever les résidus. Pardon. Voilà, j'ai mon jus de citron. Je fais. Maintenant que mon jus de citron et mon jus de gingembre sont prêts, je vais d'abord verser le jus de citron dans la casserole qui est là sur un foyer à feu doux. Ensuite, je verse mon jus de gingembre. Vous voyez, il n'y en a pas beaucoup. Je ne sais pas si ça se voit. Il y en a pour, je pense, je vais mesurer pour voir combien de cuillères il y en a. Cuillère à soupe, il y en a de gingembre. Jus de gingembre, 1, 2 et 3 cuillères. Voilà. Hop. Ah, ça fait une pâte blanche en dessous de petits récipients. C'est marrant à voir. Ensuite, je vais laisser bouillir avant de rajouter le miel et le clou de girofle, ainsi que le sirop de vanille. Donc,
Voilà, ça commence à se bleuter, à bouillir. Commence à bouillir. Ouais. Je vais rajouter du miel. Je vais rincer ma cuillère pour que le gingembre ne reste pas dans le miel. Une cuillère. 2. Ensuite, je vais tourner et voir ce que ça donne déjà comme texture. Voilà, ça commence à prendre forme. Cette recette, elle se fait aussi avec du sucre. Mais je préfère le faire juste à base du miel. Parce que le miel a de très grandes vertus pour l'organisme. Alors que le sucre ne nous fait pas beaucoup de bien à nous, les femmes. À personne d'ailleurs. Quand il est trop consommé. Donc, comme vous avez vu, 2 cuillères de miel en suffit. 2 cuillères à soupe de miel en suffit. Là, je rajoute 2 gouttes d'extrait de vanille. 1, 2. Ça sent bon. Ensuite, je mets 2 pincées de poudre de poudre de girofle. Voilà. Et la préparation dure à peu près 10 minutes, hein, je crois. Ça sent bien le gingembre. Donc je vais rajouter encore un peu de miel. Parce que sinon mon fils il va faire des grimaces. Quand je vais lui demander, je vais rajouter une cuillère de miel. Quand je vais lui donner, il va faire des grimaces. Il va pas en vouloir. Donc on peut rajouter du miel autant qu'on veut. Hein. Ça a vraiment de très bonnes vertus pour l'organisme et puis le miel est super, est bien pour les maux de gorge, pour toutes sortes de toux, que ce soit la toux grasse ou la toux sèche. J'ai eu peur. Ça vient de tomber sur mes pieds. Et j'ai pas compris. Alors, et voilà pour ma préparation. Je sais pas si vous voyez. Ah, c'est un beau sirop. J'arrête mon feu. Puis hop, un beau sirop comme ça. Que je vais mettre dans un bocal. Dans une boîte. Et puis on prendra au besoin. Voilà. Je sais pas, je vais essayer de vous montrer ça dans la casserole, comment ça se présente. Voilà mon sirop. Alors comment il se présente mon sirop. Puis ça sent super bon. Puis c'est agréable en bouche.
Voilà. Bon bah, j'espère que cette vidéo vous aurait plu. Je vous demanderai juste de me mettre un like ou vos impressions, si vous avez aimé ou pas d'ailleurs. Et surtout, n'hésitez pas quoi, à me laisser vos impressions, un commentaire. Et puis ça aide, quoi, ça permet de savoir de savoir ce que vous en pensez. Et puis voilà. Je vous souhaite une excellente journée et puis à bientôt. Bisous, bisous. Voilà. À la fin, ça ressemble à ça. Mais j'ai rajouté encore du miel parce que le gingembre frais, c'était un gingembre bio, donc il est super fort. Voilà, j'ai encore rajouté pas mal de miel pour l'adoucir un peu. Et quelques gouttes supplémentaires d'extrait de vanille pour avoir un bon goût. Donc voilà, plutôt que d'utiliser du sucre pour faire mon sirop de touche, j'utilise du miel bio. Et j'espère que ça va aider quelques-uns d'entre vous et puis que vous allez puis bah abonnez-vous et pour de nouvelles vidéos. Bisous, bye bye.